ring ti budget ti 2025 nga nakisayan ti budget nga mapan kuma ti edukasyon ken kasta ti mapaspasamak ket nasirsirib ton jay AI ngem jay natural intelligence taja artificial intelligence tawan meten ti may teda pondo anasaya at para kuma iti panaka pasaya at pay ti edukasyon at di kalidad amay paay kadagiti anak tayo. At aapay dagitay bulsa dagitoy ngagtuturay ti pinampanunot da saan adya masakbayan dagiti anak tayo. Agpeggad tay pay gaputa awam met ti pondo para ti PhilHealth inlalat daki nga rod ti pondo ti PhilHealth. Kasano nga ruden, nagadunto pa ti masaksakit hanga may ospitalen, tawang pagbayad da. Awan may tulong ti gobyerno. Ket salunat kuma ti maysa kadagiti salwadan tayo. Ta health is wealth. Isu nga san kitain tayo kakabsat. Tagan anad tayo kumamit, itin tayo panagbutbutos. Tapno saan tayo nga butusan dagiti kaming ti kapisanan ng mga kurakot. Tapno ti kastasan nga di bulsada ti mabsog ket mapataidaman ti husto nga serbisyo dagiti tattao. Datayo metlaeng ti ayan ti sungbat na daytoy. Dahiti umay nga eleksyon ti Mayo, patronyo ni Apo San Jose, nang namnama kini Apo Dios, sila nakniban na tinasagradwa na pamilya, manipot ti pagpeggadan, kasta kumamet teramiden yo kakabsat, sa lakniban yo dagiti anak yo. Vote for the future of your children. Do not be selfish. Laglagipen nyo dagiti anak yo, inton igudugod yo, dayta butusan nyo nga nagan. Ti butusan nyo, ket ni kuma, diyak ibagbaga. May katlo, nga maadaw tayo kini Apo San Jose, a modelo tinamnama, ti tao nga daan namnama, mapanunot na ti pagimbagan ken pagsayaatan ti pamilyana. Ni Apo San Jose, nang namnama, tinamnama impakita na by the power of silence. Isu kapuna, no kayat tayo tegtalinayed at tao nga napnuan namnama, amo tayo kakabsat ti koneksyon ti balikas nga silent can listen. Agparparis dati letra. Isu nga you cannot listen unless you are silent. Ti tao nga mangnamnama, ken sinanama, amuna no kaano nga agsilensyo, ken ipatig ti kinasilensyo. The power of silence. So kakabsat, dagitoy lang titalo, akayat ko nga palagip kada kayo ti dayti nga fiesta ni Apo San Jose, tapno kasken kuana, agtalined tay kumatat taong agdaldalyasat dito rabaw ti daga, anapnuan namnama. Happy Fiesta! Tumakder tayo. Mamatiyak iti Diyos Ama manakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Mamatiak met kinsuk. Diyos na nagtaod iti Diyos, silaw ang nagtaod iti silaw. Napaypay so a Diyos ang nagtaod iti napaypay so a Diyos. Ni anak saan anaparswa, Diyos akas metlaeng iti ama, ket gapu ken kuana, narami dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo tattao,
Kan gapu iti panakaisalakan tayo. Imulog nga nagapot sa dilangit. Ket nangalay iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo. Ket nagbalin a tao. Kastamet analansa iti krus gapu kada tayo. Idi panagturay ni Poncio Pilato. Nagtutuo ket na itanem. Nagungar iti may katlong aldaw. Kas palawagen dagiti nasantuan a surat. Imulit sa dilangit kes itutugaw ti makanawan ti Ama. Umay tumanen na si dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtawd iti Ama ken iti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, maitimpuyog iti Ama ken iti Anak. Ket nagsao babaen dagiti profeta. Mamati akmet ti Iglesia amay maysa, Santa Katolika ken Apostolika. Ipaduyakyak ko ti maymaysa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungad dagiti natay, ken ti panagbiag iti lubong a masakbayan. Agkamang tayo, iti Diyos nga Ama tayo, kaya nagtalik tayo iti panangibabet ni Apo San Jose, esposo ni Maria, ket sang kamay sa tayo ngagkararag, Apo, denggen na kam kadi. Apo denggen na kam kadi. Agpaay kadagiti mangida daulo ti simbaan tayo. Ken amin dagiti tumultulong para ti pannakaisaknap ti naimbag adamag. Kanayon da kuma a maparaburan iti naananay asalon at ken inspirasyon ti Espiritu ti Apo iti panangipatungpalda ti misyon da nga inawat da nga agayat agservi ken manangaasi kumararag tayo iti Apo. Apo denggen na kam kadi. Agpaay kadagiti mangida daulo iti gobyerno tayo. Sapay kuma tatipan nilaw ti Espiritu Santo ti mangpasingked ti puso da nga mangaramid ken mangipakat iti kabaelanda a mangisayangkat ti kapya, urnos, namay ken hustisya kadagiti lugar da. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggen na kam kadi. Agpaay kadatayo amin amamati ken Jesus, nang runa ita apanawen ti panagkampanya, ken panagsagsagana iti panagpili kadagiti lideres ti pagilian tayo. Babaen kadagiti nanumo awagas ti panagserbi tayo iti Diyos, ken iti maysa ken maysa, agbaligi tayo kuma amangi patungpal ti pagayatan ti namarswa kadatayo. Pumili tayo kuma kadagiti lideres tayo nga addaan panangisakit ken ayat nga agserbi iti pagilian nga saan amang namnama iti kasukat na. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggen na kam kadi. Agpaay kadagiti amma. Sapay kuma tamay kanda iti interes gaget ken ayat a makipaset ti biag ken misyon ti simbaan ken gimungda. Akas iti pamatulad ni Apo San Jose, ken tapno liklikan da kuma ti managusar iti maiparit a droga, sugal, panagbartek ken sigarilyo. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggen na kam kadi. Agpaay kadagiti masaksakit, agsagsagaba ken marigrigat. Tababaen ti panangibabaet ni Apo San Jose, mapapigsada kuma ti pamati ken talekda, iti managayat a Diyos, iti baet, tirigat, ken sagaba, ket mariknada kuma ti ayat ken asi ti Diyos kadakwada, kumararag tayo iti Apo. Apo denggen na kam kadi. Agpaay kadagiti kakabsat tayo apimusayen, takibinan ida ni Apo San Jose nga agturong ti pagarian ti Apo, ket sapay kuma tamakipag na eddan akakadwada dagiti angheles ken sa santos sa dilangit. Ket maikanda kuman iti namay nga kapya, nananay nga kapya nga agnanayon. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggen na kam kadi. Agulimek tayo, tagdawat tayo met iti tulong ti Apo.
Ama, pabigsain na kam kadi ket tulungan na kami, nga agtalinaed anapudno ken ka, akas ken ni San Jose. Tapno iti inaldaw, panagdalyasat mi dito abiyag, lak amen mi kuma, dagiti kinagasat at sagot mo kada kami. Dawaten mi daytoy, gapo ken Kristo nga anak mo, ken Apo mi. Amen. Kakabsat, adat yun iti may kadwa apaset tinasantuan na misa. Isu ti liturya tinasantuan a Eukaristya. Maawis tayo nga gisagana ti sagot ayat tayo. Tadaytoy ti gundaway nga intay panagdaton. Karigiti sagot tayo a pagyaman kani Apo Dios. Para karagiti ado a bendisyon nga impapaay na kada tayo. Sampai ku
kayo, kakabsat, tapno daytoy daton tayo, makayayo iti Diyos Ama manakabalin. Amin. Nakuma daytoy daton kanita imam, ket may pa ken pakay gloryaan tinagan na. Ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan ng iglesia na. Apo, impay mo ani San Jose, nakapudno iti panagserbina iti bugbugtong anak mo, ngempas ngay ni nainggasatan a Birhen Maria. Ipay mo kadi ta makapudno kamet iti panagserbimi iti altar mo, gapo ken mi. Ada kami ti amin at tiyempo ken diso, agyaman kam ken ka, Apo, nasantuan nga ma, manakabalin, kinagdanayon a Diyos. Tagapoy tay ayatem nga anak mo, pinarsuam ti tao ken pinabarum, babaen ti mang nibinibi, akaasim. Rumbeng nga rod ngagserbi ken ka ti kadagupan dagiti parswa. Ket daydayawen da ka dagiti amin na naisalakan, ket iti may sa puso ken nakim, itantanok da ka dagiti sa santo. Isu kapuna, makidanggay kami kadagiti amin nga anghel mangiburan nagken ka, ket siraragsak kami nga agkanta. Santo, Santo, Santo Dios, Santo Dios, Kendaganap nuda, iti pagkay daydayawan. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan. Hosana daydayawan, iti hati ako. Sana ini kagatuan, sana ini kagatuan, sana, sana ini Pudno na'y Apo abika kinasanto, ket sikat igubuayan ti amin a kinasanto. Dawatan mi nga rod, gaypay mo ti Espiritum amang pasanto kadigitoy adaton, tapno pagbalinem kinipay mo ida kada kami, abagi ken dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isurisakbay ayawat na siyayat ti bagina, tapno agtutuok. Nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted, kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen niyo, ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik, iso amay yawat to, amay paay kada kayo. Kastame da kalpasan daydi parang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen niyo keduminung kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti dara, dara ti baro ken nagdanayon atulag. Isa may buyat to amay pahi kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasul. Aramiden niyo daytoy, apang ilaglagipyo kanya. Ti misteryo ti pamati.
Ngarod panagilagip mi, iti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken ka, Apo, ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, tayempay mo amay kari kami, nga dito'y saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi, Apo, tada kami ang makiranod, iti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysaen na kam kuma, ti Espiritu Santo. Laglagipam kada po ti iglesia, manaisak na biti sa ngalubungan, kat parayarayam ti ayat na nadyusan. Laglipam ni Francisco Santo Papa mi, ni Marlo nga Obispo mi, ken digiti amin apapati. Laglagipem pay Apo, dagiti kakabsat mi amat maturog asina nama iti panagungar danto, ken amin apimusayen iti sidong takaasim. Awatem kadidan iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo, taypay mumet takaasim kada kami. Aramidem kuma may karikam amin, tiag nanayon abiyag, ket makiranod kam to keneng gasatan a Virhen Maria nga ina ti Dios. Kadwana ni nagasat nga Jose nga asawa na, kadagiti nagasat nga apostol ken sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbi ken ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo iruknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agdanayon nga awan inggana. Datayo anabalakadan iti makaisalakan na pamagbaga, ken naadalan iti na Diyosan na panursuro, tordan tayo ti agkuna. Amen. Dadat sa dilangit, matay dayaw kuma. Hinakan mo, tumteng kuma, ipagariam, matungpal kuma, hinakem mo, dito'y daga, akas sa dilangit. Item kadakam, di aldaw ito'y di kanen mi, iti pati dayon na aldaw, makawanemet ibasul niya, kasmet pamakawan ni kadagitin, nakabasul kada kami, di nakamet bayan, kau mandugot ni sulisog sa lakam ketiti.
Dawatan mi ken ka Apo, tay salakan na kami kadagiti amin apagdaksan mi. Tulungan na kam kadi day takaasim. Tapno may lisi kami yakan kanayon iti basol. May kanawa kami iti sakit, aksidente, panagmamalas, riribok, ken didigra. Kabayatan di panagururay mi, iti kinagasat tanamnamaen mi. Ken iti ay ni Yesu Kristo, anang isalakan kada kami. Wapo mi Yesu Kristo, kinunam kadagidi apostoles mo. Kapya ti batik kada kayo, ti kapyak ited ko kada kayo. Saan ka dagidi basbasol mi timingbingam, dudi ka ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayanuro ti pagayatam, ipay mo kada siya asi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa. Sikang agbiag kenagari ti agnanayon nga awan inggana. Amen. Ti kapya ti Apo, kang kanayong kumangadda kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ti sabali anagan ti kapya, ginawa. Ikablao yu ti tunggal maysa, guminawa ka kumakabsat. Adtoy ti kadaro ti Dios, adtoy ti maikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat ti tinayaban iti padayana. Apo jak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salaeng asaom, mapaimbag tuntoy kararwa.
Idam aramid nga second collection para iti agtultuloy a proyekto iti simbaan. Dati nang ipanamnama napatuho ang pamati tumunggal maysa para burayat ki Diyos kadat ay dito'y daga may maysa pamati may maysa namnama timpuyok talyas at awagas kintayan may kaysa amang ikanta tiayat ti Diyos ket di mangidumduma pitupulo ket lima atawel tinaglamas natupay amang iburay ti gasa irao pamatik paninalama ayat ti Diyos kagnanayon hintay waragawa may maysa pamati may maysa alam nama timpuyok talyas at awagas hintay at may kaysa amang ikanta tiayat ti Diyos ket di mangidumduma may maysa pamati may maysa namnama timpuyok talyas at awagas hintay at kay kaysa amang ikanta tiayat ti Diyos ket di mangidumduma may maysang Arkidiocese may maysang Nueva Segovia. Tumakder tayo. Umarareg tayo. Apo iti daytoy a fiesta ni nagasat ta San Jose. Pinakan na kami a pamilyam iti nasantuan at tinapay a naggapo iti altar mo. Ipay mo kada kaasi tasalakniban na ka madagresat ken taginayunem dagiti nalpasmon nga imparabor kada kami. Gapo ken Kristo nga apo mi. Agtugaw tayo, tay dinggen ti mensahe nga ipaay kada tayo inati ili, Honorable Mayor Graciel Ninia Hironelia Icho. Naimbag ken nagasat nga aldaw tay amin, kang runaan na ken ni Monsignor Sammy Rosimo. Nga isuna apo iti nangidaulo kada tayo iti misa concelebrada ti panagfiesta ni Apo San Jose. Isu nga patron ken katalek tayo ditoy ili tayo nga Salcedo. Ken ni Father Danilo Martinez, isu nga naanos nga mangiwanwan kada kami bayat iti kaawan ti Cora Paroko mi. Kastameten kadagiti apo nga papadi nga imay nakitabuno kada tayo. Kani Apo Rufo Abaya, nga uray no awan isuna dito'y kadatayo datang nga bigat, amok nga ti puso na kat adda kadatayo. So nga ni Father Rufo, kasko na ni Father Danilo, kat no agsubli ka no dito yan, kat nasansanto ka. Ton ni Father Rufo, kat ikarkararagan da ka, Father, detang updating mo, kat amok nga makatulong dito'y parokya tayo. Kadagiti SB members, nga kadwa tayo ita, dagiti amin nga bisita, kada kayo amin nga adda ditoy ita, ken kas ken ni Maria. Tuy pusok idaydayaw na ti Apo, ket agragsak tayo amin nga taga Salcedo. Ta iti baet iti ado nga paspasamak, panubok iti amin nga beneg,
Saan laeng nga iti panangidaulo, iti ili, uray pay iti parokya tayo. Amok nga adupay laeng dagiti rumbeng nga aramidan tayo. Dagiti kayat tayo nga maipatungpal, kang runaan na apo iti mission and vision iti parokya tayo. Kat nabalinan tayo manen, iti agrambak itang atawen, iti panagfiesta tayo. Ti fiesta ni Apo San Jose, kat namnamaon nyo apo iti suporta ito'y numo. Kastapay met iti si Bubukel nga LGU Salcedo, kadagiti programa nga mangpasayaat pay kadagiti umili iti Salcedo. Kat ulitak iti agyaman iti Apo, kadagiti adu nga parabor ken bendisyon ngayon papa ay nakadatayo. Apo Sami Rosimo, agyaman kami iti panangidaulom, daytoy na santuan nga misa. Keni Apo Danilo Martinez, agyaman kami Apo, nang runa iti panakaysayangkat iti medical mission nga na aramid iti Domingo. Ken iti panagsagana para daytoy rambak tayo ita, ket sapay lakumata, maanusan na kami, Father. Kastapay met kadagiti apo nga papadi, agyaman kami iti kinapategmi nga taga Salcedo. Kadagiti amin nga benefactors ken nagtrabaho para iti daytoy rambak fiesta patron tayo itang atawen, agyaman ak unay kada kayo. Ni Apo San Jose, ibabait na tayo ken ni Apo Diyos, iti mang bendisyon kada tayo amin. Happy fiesta kada tayo. Thank you, Good morning. Mayor. Taimot dunggan iti balikas pagyaman manipod iti Paris Pastoral President tayo ni Ma'am Pasita Watang. Naimbag nga aldaw kadatay amin na po. Agyaman tay iti Diyos, ta isuket na imbag, ket di agbalbaliw ti panakayat na. Itinagan ti si Bubukel, a parokya ti San Jose, esposo ni Maria, iabkas miman ti napnuan ayat, apay madi? Napnuan ayat, panangkablaaw mi, ken naimpusuan a panagyaman mi, ken ka Monsignor Sami Rosimo, ken dagiti kakabsat nga apo nga papadi, agyaman kami ti panangipaayo ti oras ken tiyempuyo, tababaen kada kayo napadaeg daytoy nga misa nga panagyaman mi iti Apo iti panagpiesta ti patron ken katalegni. Agyaman kami Father Danny Bats, ti panangawat mo ken ti panangawat mo ti Billy